Tini puri tarik Ojan Pathalia TPA primary by Teiduljak Kaisa Buskang ni sini NRC hearing ni bagai Oro Ojan Pathalia Women's Day Berite Cela primary milogoi Kaisa Khorokchani Mai Borjang na chukti na winai Seng rang puisa aji lajawo Orang puisa no NRC hearing ni bagai Seng subanai Oro joto paisok wajak Madam song Sar song joto pajak Tebu paitongo Seng tini oro Pratin kani moto Seng tini samung kaitongo Seng oro chukti hisabai payo Sini TPF bodol Orang no seng Buskang hearing Buskang Supreme Court NRC hearing ni bagai Jugali lajak Sengahai nahai Buskang o Mohai keno Rabat bagan rok Hongnani chukti nargai Seng mohai keno samung kainai Sini celarok Tei baisa digi Rabat bagan bohogoi tongo Seng bag laikya Yang orang ke berirok Mai bornani Rangmani bagi borono mai borman jagal Subuka tei celarok ke Rabat bagan Abo bahani seng chukti narjak Aro angka celarok no Ri horjak Hambai Jotono no